Bo ensemo y'aba MC abasubati korwa ase ekaunti ya Kisii nigo omogaso orero bare obokonyi bw'ebitambaa bi'obochenu ase abana abanyaroka ase chibunge aa chingaki ense engima yarichengera rituko ri'obochenu ase abasubati bakorasa. Koreng'ana nomosike Lilian Gor naboigo Dolphin Bwari okogania nkore aroro ase okobwaterana nababwatani aa erio gosiria obosoku chingaki chiokorasa. Rituko ria rero etwateba etogocha gosherekea rituko rikorokwa World Menstrual Hygiene Day. Twabeire togotarera chisukuru ao ao ase eng'encho ya okokwanera abana baito abanyaroka, tokobakwanera on challenges bagotwara buna abana abanyaroka, egento gekorokwa period poverty abana mbare batanyare konyora nonye na esanitary pad. Nabo twacha gotarera rero erinde tokwane nabarabwo tobatebie igoro ya amasomo. Tobatebie education nere important sana ase omwana omonyaroka, naende omwana omonyaroka nagwenerete koba empowered. Siku ya leo tumekuja kusherekea wasichana, kuwakumbusha kuhusu usafi na kuwakumbusha umuhimu wa menstrual health hygiene. Tumefika katika hii shule ya Igorera siku hii ya leo tukapata wasichana na vijana ambao wako very responsible. Yes. Disciplined. Yes. Na wako focused. Yes. Na isipokuwa tu kuweza kuwa wasafi kimwili yao Yes. na pia wako wasafi hata kimasomo. Yes. Tumesema future yao iko kwa mikono yao. Uamuzi wao ndio utafanya siku ya kesho ikuwe ni ya maana. Hivyo sisi leo tumekuja kusherekea, vijana wote wamekubaliana kuwa menstrual health ni kitu ambayo iko common. Tumekuja tukaambiana period poverty haitakuwa katikati yetu anymore. Tumekuja tukajadiliana na tukasema ya kuwa msichana anapoenda katika siku zake za hedhi anafaa kupatiwa support ambayo inafaa. Wale watakuwa na uchungu wataweza kuona the, the nurse ama yule ambayo ako responsible, na wazazi haswa ni kazi yao kuhakikisha hizi sanitary towels na other items za kutumia kwa menstruation zinapatikana. Asante sana Samarita Nkoroko Lilian, Lilian Mocha. Ntagete ng'akere omweshimiwa Dolphin na omweshimiwa Lilian amo na ekiombe kia Young Christian Women Association, mbuya mono ase eng'encho bachire twa- twanyare gosherekea rituko eri ria World Menstrual Hygiene Day amo. It's a great honor, in fact ekero mweshimiwa Lilian Gora ang'akerete esimi, I could not believe because what our school was chosen to be one of the beneficiaries.